Ada ka azan, ya, seumayang nak le-le. Nyan hana jikheun keu sagai. Ya, ka tajak, tajak laju, bèk takheun-kheun. Nah, neujak seumayang nak le-le. Seumayang sangat menentukan. Sehingga Allah neukheun, "Awwalu ma su'ilat as-shalah." Yang pertama sekali neupersoalkan kepada geutanyoe adalah sembahyang. "Iza salahat qubilat sairu amalih, wa iza fasadat ruddat sairu amalih." Nah, apabila sembahyang nyoe beutôi tata cara yang takerjakan dengan dasar ilmiah, tairingi, tabaringi dengan ilmu, nyoe qubilat sairu amalih, neuteurimong segala amalan. Ya. "Wa iza fasadat ruddat sairu amalih." Apabila sembahyang nyoe hana beutôi, neutulak lé Allah Taala, ya, segala amalan. Nah, nyan bermakna dalam hadis nyan adalah geutarghib dan geutarhib nyan bahasa. Dalam bahasa hadis, geutarghib, geupeugalak kepada geutanyoe dalam mengerjakan ibadat, terutama sekali sembahyang, dengan, ya, tata cara yang beutôi, meunyoe kheun Imam Ghazali, dengan tapeuhadir hati. Ya, tapeuhadir hati dalam sembahyang. Meunyoe ka tamong lam sembahyang, bèk jampu urusan lé masalah dunia. Ya, meunan kira-kira jih. Kemudian, geupeutarhib. Bunoe tarhib, bahasa Arab, geupeugalak. Meunyoe nyang keudua, geupeutarhib. Ya, geupeuyö bak geutanyoe, bèk sembahyang meukeuleuh. Bèk sembahyang meukeuleuh. Ya, apalagi kadang-kadang ikheun lé ho, ho neujak, jak sembahyang. Ha, peue sembahyang? Ada ka azan, jak sembahyang nak le-le. Nyan hana jikheun keu sagai. Ya, ka tajak, tajak laju, bèk takheun-kheun. Ya, neujak sembahyang nak le-le. Jadi, peue makna nak le-le? Hana mengingat, hana mengikat hati. Ya, hana tateumé kelazatan daripada sembahyang. Ha, atau barangkapeue nyang tapeubuet, barangkapeue nyang tapajoh, harus punya kelazatan nyang geukheun dengan halawah jih, kemanisan jih. Jadi, mamèh lazat pada sembahyang karena geutanyoe ka bisa bermunajah, jeuet tapeugah haba langsung dengan Allah. "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Taibadat pada Allah, taseumbah Allah seakan-akan Allah di hadapan geutanyoe. Meunyoe hana takalon Allah, Allah neukalon. Sehingga lewat demikian cukup merasa, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Umpama, ya, dalam baca Fatihah, "Droe, ya Allah, nyang kamoe seumbah." Oke, dan Droe, ya Allah, nyang kamoe lakée tulông, dan seterusnya.